ʻUa fārerei roa atu Hiti FM ia Tuaria Traki, taʻata haʻuti teata ora, i roto i te Compagnie du Caméléon, i niʻa i tō rātou haʻuti teata ora hopeʻa, Les Champignons de Paris. E haʻutiraʻa teata ora teie, tei faʻaʻite i te mau tāmatamataraʻa paura atomi, tei tupu i ʻō nei, i Pōrīnetia Farāni, mai te matahiti 1966, e tae atu i te 1996. Te reira, e 30 matahiti ia i te tāmatamataraʻa paura atomi i ʻō nei i Pōrīnetia Farāni. I tupu teie haʻutiraʻa teata ora i te fare teata ora naʻinaʻi nō te fare Tauhiti Nui, i teie 19 e te 20 nō ʻAtopa. I tupu atoʻa ra i Tupuaʻi i teie hepetoma.